Yes, mi people, mi deh a one place yah inna Canada. Dis place called Kendall. Mi seh, a one sweet, sweet piece a game yah today, yuh know. Mi seh mi come watch mi son AJ, support him today up a Kendall yah, because him a play baseball. And mi seh, mi a tell yuh seh one a time mi feel like mi a go piss miself, yuh know. Because mi seh di game close, yuh know. It close, it close, it close. Den mi see dem a go in another inning and another inning. And when mi look, mi a tell yuh seh, mek mi tell yuh, man, mi seh mi shake. Yuh know, like when Shelly-Ann Fraser and Shericka Jackson and Elaine Hare a run, a so fi mi pickney run, yuh know. Him fast, yuh know. True dat, dem gi him one name called Flash. Mi seh di likkle pickney can run, but inna di end, mi a tell yuh seh, a dem win di game. Di score was what? A 9-7 or a 10-9? Mi seh, when mi see dem mek di last run and dem reach a home plate, mi was a happy mother, yuh know. Mi seh, bless up. Mi love dis yah team yah, Brampton Royals, man. Dem mash up di place, man. But yuh know when a Jamaican deh pon di team, a so di ting set. And di pickney pon di team weh a Jamaican, a fi mi pickney. Mi strong and mi proud and mi love it. Big up to mi son AJ. Big up!